Tuni a i Bible chang sim ding uh kha, Bible in na phen un la, Romte bung 4-na chang 1 apan chang 8 aw. Romte bung 4 chang 1 apan chang 8. Ka hon sim di. Nou leng na Bible ana phen un la, sim khawm di uh. I mu vek tak uh ka gingta, kon sim zokzok di. Ahihleh Abraham sadan a i pu'n bang ahia a muh i gen ding. Abraham in thilhih ziak a siam a tan ngal leh suan ding a nei ahi. Pathian ma a zaw hi hetlou in. Laisiangthou in bang a gen a? Abraham in Pathian a gingta a, huan huai ginna tuh a dikna seh ahi, chi in a gen hi. Huan nasem mi loh tuh hehpihna seh ahi kei a, bat a seh ahi. Himahleh nasem lou a Pathian lemsak lou, siamtangsak pa gingta zaw mi ginna amah diktatna seh ahi. Mi a thilhih ngaihtuah lou a Pathian in diktat a a seh vualzawlsak thu, David in leng, a tatleknate ngaihdam a om a, a khelhnate uh khuh a omte a hampha uhi. Toupa'n khelhna nei a seh loute a hampha uhi, chi a gen bangin. Hiai tan i sim ding a, Pathian in diktat a hon sehna experience kha eite lak ah i om uh hia leh? Kingaihtuah le maw. Pathian in diktatna hon seh a aw na zak, na experience a om hia? Lawm, a omlou ahih leh bel, diktat na hih lam na kitheih lou ahih leh bel, tuni in na kingaihtuah mahmah a poimoh. Mun takin ngaih, hiai video kon upload pen kha a bul apan a tawp tan ngaikhe dingin ka hon ngen a. A masa in kong ki-introduce di, lawt suk mai in a. Ka ki-introduce nai kei a. Ka min Kamlalmuan ahi a, tun a New Delhi ah ka om lel a. Ta nih ka nei a, tanu khat leh pasal khat. Tun a Pathian na leh sem kawm in a Delhi ah ka om ua. Ka biakin uh ahihleh Vasant Kunj ah a om a, 2002 kum in ka om a, tu tan in a kum 17 vel ka om ta. Amah in vaipau ka siam kei in a, tun a chu Pathian in a vaipau a thugenna, thugen theihna di pau bang hon siamsak a, amah min ka phat masa hi. Ahihleh aw leh, hiai i lut di a. Den a ka hon dot pen kha na ngaihtuah un la. Pathian in diktat in a hon sehna pen na experience kha ta hia? Huchidan a Pathian aw za nailou na hih leh bel lawm, tuni in a na kingaihsut a poimoh in ka thei ahi. Chih leh nuai ah ka notes te kha kon sim, nou adin kon sim dia. Nidang lai in a tangthu khat kon gen di huai kikal ah. Nidang lai in a Korea gam ah chizuaktu khat a om a. Tua chizuakpa kha a genthei mahmah. A ziak ahihleh nidang lai in kha bus la om hoihlou. Ahihziak in a paisuk paituah bang leh haksa ziak in a, nasep bang leh, chia manual work kha mi kuaman kha ki ut khollou ei chu, tuta hichia office nasep kha nuam a nuam. Hileh nidang lai in leh singtang gam ahihziak in, Korea bang leh kha chizuakte kha a poina poimoh ua. Khopi apan in chi a va la ua, huchiin a khotate a singtang gam ah va zuak zel ua. Tua hiai mipa'n leh kha nasep dang neilou ahihziak in a hiai pen kha ut leh utlou in kha na a sem a. A kilohna ahi a, a innsungkuan vakna mah kivakna ding ahihziak in a. Hiai mipa kha ni khat, singtang khua khat ah a va tung a. Tua a khua tunna ten kha a tun ma pek in leh plan ana bawl khin ta ua. A plan uh kha bang hiam i chih leh, a naupangte uh a et chiang ua kha, lou khou maimai a hichi dan a hong piching a om di uh kha amau kha pha sa kei ua. Hong pel uh hen la, lehkha bang hon siam uh hen la, lehkha bang hon sim thei uh hen la, lehkha bang hon gelh thei le uh chih kha a deihsakna uh hi a, nu leh pa huai khua a omte'n a. Hileleh huai hun lai a problem tuh mi muh haksa ziak in a teacher huai apan a, khopi apan a, singtang gam a hong ut, na sem ut kha a tam kei ua. Va zon ek ngai a, va dawp ek leh a ngaih ziak in kha, ana zong uleh na hi maithei hileh tutan in ana lohching nai kei ua. Huchih hun lai vel in a hiai pa kha, chizuakpa leh kha a va tung a. Thu leh la hon thei a, Kim leh Kiang apan in a, heutu, naupang heutu poimoh hi dan hon thei a. A lungsim hong kingaihtuah a, hiai ken hih thei veng aw. a hong kichi a. Huchiin a, kei hon hire ua, mi heutu mulou na hih ua leh ken leng ka hih theih tawktawk in kon hilh ding, chiin a amah kha hong kivolunteer ta. A maban tuang limchi mahmah a, a ziak ahihleh a inn man piak ngai nawnlou chi aw. Huai chiang a inn luah man teng free, a buh leh bal, kho hausate'n kha, school naupang heutu dia dia kha, ana buatsaih sa vek uh om. Huaite khong kha facility benefits te kha et chiang kha aman kha chu chi zuak pen chu peih nawn mahmah lou in ahi a. Huchiin a hong kisa ta a, a theihnate chiin a hon mek khawm in a, ngaihtuah khawm in a, aman leng kha hon sinsak ta naupangte kha zing nawn apan in a. Ni khat hong hi, ni nih hong hi, naupangte kha hon sinsak ta a, O, B, chu Korea pau in hon sinsak a. Hilele a uphawi uh kha, aman kha ana zil dik lou ahih ziakin, hiai pa kha lehkha siam lou ahih ziakin a, aman kha a uphawi pen sinsak siam lele, a gelh pen kha, a spelling kha a dik kei vek a. Om lem lua in a sinsak a, hilele naupangte'n chu theilou ahih ziak ua kha, amau a dia chu nuam a nuam, kithalawp uh chi mai ni a, a ziak ahihleh huai a, a theih ngeilou hon zau ahih chiang ua kha, amau a dia kha kithalawpna hong hi a. Naupangte inn hong tung uh, a nu leh pate lah kipak uh, a pi leh pute lah kipak uh, a veng sung a naupangte'n kha, oja thak pa gen gen kha by heart zia a ziau. Chia, a diklou hilele, kuamah in a diklou lam la theilou. Huchi dan a kha hon by heart hon gelh uh. Chih leh hichia hun hong pai zel. Ngaisang mahmah uh mite'n kha, khua mipite'n pak ta ua, paina lamlam ah kha amah kha pahtak a om in chin. Amah leng chu nuamsa hi chu. Hun bangzah hiam a pai zoh nung a kha hiai pa kha chi zuak pa khong lauhna hong om ta hi ve. A ziak ahihleh hiai lauhguihna kha hong pianna ziak tuh a theih teng kha bei ta maw. Sinsak di kha nei nawnlou. A theih teng kha sinsak in ta den lam chia ka buai phing di hon chin chin. Plan hon bawl a, khomipite theih hetlou a kha, zan khat kha, a lup lai ua kha, hiai lam, huai lam en in chin. Amah kha hong tai khia. A zing in naupangte kha school a va hoh ua, va hoh uh. A school a va hoh ua leh oja pa om nawnlou. Hong patau uh. Hiai lam huai lam hong diang ua, oja pa uh kha koi a om chia zong uh. La mu zou lou. Hiai thu hausapa in a hong tung. Chia hausapa leh hausapa'n khozang a, a upate hon sam suk. A zon ua leh mu zou lou. Dang dau. Bangchi ta chi. Chih leh khosa hausapa'n kintak a kha meeting hon sam khawm in chin. Seoul khopi apan oja ding kha va lak zok ding ahi chih thupukna hon bawl. Hun sawt lou in khopi apan in heutu thak, oja thak kha va mu khongkhong uh, va dawp thei khongkhong uh. Kipahna dim uh. A ut singtang gam a sem ut a om ahi chih kha hon theih ua kha kipahna dim uh. Oja thak in class hon la ta, hon check ta. Ana zil tengteng uh kha bul apan hon pat nawn ngai. A ziak ahihleh oja pa'n amaute a dinsak chiang a, naupangte bang a dinsak chiang a kha, a awphawi uh la dik hileh a gelh chiang a gelh diklou. Huaite kha a diklou toh a dik toh man kop uh maw. Huai kha hong buai. A vek pumpi a chia let thak ngai. Amau ana zilsa tengteng uh kha suk ong thawl a, a thak a chia pat thak nawn ngai in chin. Naupangte kha a oja pa lui uh kha ngai tuntun uh. Hilele tuni a, tuni'n a i gen ut tuh Bible in den a i sim bangin a, Abraham pen kha in ni khat Pathian diktatna, Pathian in diktat in a sim a. Tuni a leh huai diktatna i san a poimoh a. I sanna ding a gospel pen kha chiangtak a a bul apan i pat thak a poimoh a. Huaiziak a hiai video hon bawl ka hi a. A lehlam a gen in a, oja lui kha dan ahi a. Dan maw. Bible ah kha dan 613 a om a. Dan lian, dan neu maw, chi tuamtuam om. Dan in kha hon phu a, hon ngiat a om a. A hon ngiat tuh mi hoih na hih ding maw, na siangthou ding chih kha hon ngiat ahi a. Dan tungtawn a kuamah kha mi fel kihi zou lou, mi hoih kihi zou lou ei tu. Khelhna pen kha ei mi sisa chu, ei apan suak tengteng si khin. Ei apan suak tengteng nin khin chu. Chileh thei Bible ah leh chia kigen chu Mathai bung 7na kha sim leu chin a. Theikung hoih in a gah leng, theikung hoih apan a gah leng a hoih ding chi maw. Theikung sia a gah leng a sia di chi chu. Chu. Theikung hoih apan a kha a gah hoih lou pawt thei lou ei chu. Theikung sia apan a gah hoih leh pawt thei lou. Huaiziak a kha tua theikung hoih in a gah hoih sak. Huai mah bang a eite bangchi bang singkung hi ua leh, singkung dan a tehkak di hi leng, ei theikung sia hi ve. I pian apan a kha theikung sia apan piang khia ki ve. Huaiziak a ei apan a a gah bang a pawt di leh, a sia mah pawt di ve. Hilou maw, lawm. Theikung sia apan bangziak a in theikung hoih, a theigah hoih bangziak a ki expect a. Khem a om ei ve. I hai man hi zaw ei ve. Theikung sia apan a, a gah sia di mah. Huai kha a sia di mah pen kha poisa hang a. Toupa hon ngaidam in a sia a gah kha kichi sek ei. Toupa hon ngaidam in a sia a gah khe kha. A gah di hi mai voi, a sia na hih chiang a, a gah di hi mai voi. Kikhek theilou na hih lam nang theilou, kikhek thei sa nilou na hi voi. Dan in hon sinsak ut kha Pharisaite bang a kha nang zil zou lou, siam zou nailou na hi voi. Dan nasep pen bang a leh, nang mi khial pumlum, luzang apan khetul tan a, hoihna himhim neilou na hih dan hon sinsak ut ei voi tuni a lawm. Huai pen kha tuni a dan nasep hi'n chin, dan in hon sinsak ut pen chu, nang pen, nang mi si na hia, mi khial na hia, luzang apan khetul tan na dam sungin Pathian mai ah na ching ngeingei kei ding. Tua thei chiang fikfek mite na ngaihdamna ngen di uam? Ngen nawnlou di, bangziak in ngaihdam nget a pha ding hilou ei voi tuni a. Pathian pen lungtaisak ding, lungawisak thei ding na thumna hi nawnlou ei voi tuni a. Huai sang a manpha zaw, huai sang Pathian pen lungawisaktu ding, lungtaisaktu ding tuh Jesu Khrist chauh hong hi ta hi. Jesu Khrist in a gen ve leh, keimah tuh lampi leh thutak leh hinna ka hi. Keimah pailou kuamah Pa kiang a tung kei ding chi chu tuni a. Hileh a poi mahmah tuh khelhna lam mangtu Jesu Khrist a lungsung ah a omlouh ziakin mi tampite niteng a khelhnate uh Toupa kiang ah lui khia uhi. Ahi, kuamah midik a om kei, sihtan dong in kuamah kidik zou kei ding chih i Laisiangthou in Romte bung 3na chang 20 in hon hilh hi. I sim zual di uam khatvei, sim nawn zual ni aw. Romte bung 3na chang 20 kha. Hichiin dan thilhihte ziakin mi kuamah a mitmuh ah siamtangin a om kei ding. Sim thak mah di lou. Kuamah a mitmuh in siamtangin a om kei ding. Hiai kigelhna hun sawt tak ahi ta. Na pian ma leh kigelh ta hiai pen. Pathian in mihing tengteng maw a man thei khin vek. Huaiziak a conclusion khat hon draw in chin. A conclusion tuh bang a, a thupukna tuh bang a, mihingte hoih thei ngeilou ding ahi chih hiai mun a gelh ei ve. Chiang a chiang, bung 3na chang 20 na Laisiangthou sim sin mah di. Huchiin dan thilhihte ziakin mi kuamah a mitmuh ah siamtangin a om kei ding uhi chi. Siamtangin a om kei ding chihna zenpi nang siamtang na sawm pen Pathian thu gingta lou hi zaw lou maw? Ngaihtuah sin bih lou, di lou. Min siamtang na hi thei kei di a chih lai a nang siamtan na sawm pen Pathian doutu na hi ka hia? Dai ei na. Ngaihtuah ve lawm tuni a. Pathian doutu na hi voi tuni a. Pathian thu gingta na kichina na gingta kei. A ziak leh siamtang theilou pi siamtan na sawmna pen kha, huai pen kha Pathian na douna, Pathian na gintak louhna hi chu tuni a. A poi penpen ei voi tuni a. Khawlna mu lou, khawlna bang a leh, na khelhna tengteng, na puak gek tengteng, tuni'n Jesu in hon puaksak ding a. Na khelhna tengteng vuk bang a hong ngou ding kha, huai kha tawldamna ei chu tuni a, hotdamna i chi. Dan nasep in eite ah sihna hon tun ahi chih a hon zilsak a. Zakna bil hoihtak nei i hih leh tuh i lungsim in, i lungsim bang leh a kihon leh kitheisiam pah ding. Huchi ahihkeileh tuh hun sawtpi la ding ahi lawm. Abraham leng ei bangbang a mihing ahi. Amah hun lai in dan ana om kei na a. Hilehzong tua thil sual a bawl amah tunga dan tungtawn a vaihawm di bang hitaleh amah leng mikhial ahi. Huai kia leh uleng dan om kei leh leng amah pen mikhial ahi ziak in tuh Adam apan, Adam suan ahi ziakin amah leng si khin ahi. Amah pen hileh mi diktat Pathian in a chi bangchi tungtawn a, ginna tungtawn in. Nang bang na hih ding? Hihtheih na nei ahia? Hihtheih neilou nei ve lawm. Jesu'n hon hihsak a poimoh chi uh. Bung 4na chang 5, phen aw le, Romte bung 4na chang 5na aw. Himahleh nasem lou a, Pathian limsak lou siamtangsakpa gingta zaw mi ginna amah diktatna seh hi. Chi uh. Sim thak nawn di. Himahleh nasem lou a, Pathian limsak lou siamtangsakpa, Pathian limsak lou. Kua leh? Abraham, chi uh. Pathian limsak lou, etsakna din Abraham chi ni hiai mun ah. Pathian limsak lou Abraham pen Adam suan apan piang, chitna neilou Abraham maw, diktatna leh perfection neilou Abraham. Mi hatlou Abraham, khami lou Abraham maw, zuau genpa Abraham maw, tua diktat lou Abraham pen kha ni khat Pathian diktat chi maw kei ua. Na gingta thei hia? Thil hoih bangmah neilou, aman diktat chi top ei ve. Tua huai pen Pathian thilhihtheihna na gintak leh maw, tuni'n a na ginna ziakin nang leng diktat a seh na hi chi chu.